superstar wey dem no wan post me. Dem know why dem no wan post me. Why? Dem know why dem no wan sing with me. As dem dey sing, I go blow more than dem ni. Dem know. That's why dem no wan help me. Then the more you help me, the more you grow. See Olamide. You no understand? Baba come from London, come help me. That time wey I dey Nigeria. Facts. You know why I dey cry? No be say I never see anybody. You know why I dey cry? Why? Based on say nobody don help. You ask me where I get all my energy from. From the stage to the studio and to my desk. I am the energy god. And you can be one too. You're listening to Adesope Live, the Afrobeat podcast. Welcome, ladies and gentlemen, boys and girls, to another edition of Adesope Live, the official Afrobeats podcast, where we break down the hot topics in the culture. And sometimes I'm joined by a special guest in the building. Shout out to my brother Billy Q, representing, bringing stars into the building. First of all, I want to say thank you to all the subscribers, likers, sharers, commenters. We appreciate the support. Let's keep these numbers going up so we can support our own people without waiting for others to support us. As always, this is brought to you by the Energy God Energy Drink. Drink and be yourself. Support the Energy God on energygod.com. Now, I am joined in the building by a special guest all the way from Nigeria. You know what I'm saying? You're in the UK. Gbogbo ẹ̀. In London, ladies and gentlemen, give it up for Dr. Zeh, the AKA Portable Omo Olalomi. Anikuleti Street Don Jazzy. Anikuleti. Street Don Jazzy, the newborn fella. A new star in town, in country, in everywhere. Gbà. Everywhere you go, you go Zazu. Zazu. I'm Babu. I live in the The zoo. zoo. And yeah, in the UK, na show we come do. No be say we come do bara. No be say we no come do nani. Bookings ti pa mí Nigeria, depo depo UK. You fit dey UK, me no dey okay. Me I dey okay o. Some dey UK, they no dey okay. So me I dey UK, I dey okay. Some dey UK, they still dey okay. So no be everybody dey okay sef. Gbà. But everybody go still dey Dey okay. okay. Na God dey run am. DJ Tunes tell me say Ah, àwọn èèyàn Wizkid nìyẹn. He said that Wizkid. He listens to everything you DJ say. Tunes. DJ DJ Tunes. Tunes. Wàhálà DJ Tunes. Hey, hey, wàhálà. Ẹgbẹ́ mi outside àwọn Gbafia. Gbafia. Gbafia DJ. Gangster Lee. Gbà. Superstar DJ. Gbà. Wàhálà DJ. Wàhálà DJ. Gbafia DJ Tunes. Ó pọ̀. Ọlọ́run ṣe. Some people say Afrobeat. When they want to introduce Portable, they say Afro Wahala. Afrobeat wàhálà. Do you like that introduction? Wahala. Artist. Wahala ni. You know, so that wahala dey open road. You go use we report am. No be industry wey we dey. Industry get cankos. You go para, you go use wetin you get, you go use am look for wetin you want. When they don't value you, value yourself. You package yourself. Yeah, I package myself. Yeah. I love myself. I'm proud of myself. I'm fan of myself. That's why I drop album. Street Don Jazzy, I no feature anybody. 20 tracks. But I think na 19 tracks I put intro. To fit That is intro. 20. So no featuring. I wan chop all the money by myself. No be say na dem blow me. I blow myself. Why are you so concerned? Because they no dey post me. I post myself. I come discover say they just dey use mouth. Some way, all those bloggers, they no dey put @Portable. When they post you, wey they no put at, they no want make you see more followers. If I post anybody, I go put at. When you put at my name, you don introduce me. Anywhere where I dey, they go enter. Now you just put only my name, no put at for Instagram o. So one time, when they post you, they dey fake you. They fit post your good, they fit post your bad. So even bad days are part of good life. Even bad days are part of good life. If they no talk about us, how we go take blow? Me, they dey talk about me. The more they talk about me, good or bad, I'm bloated. Zeh Nation, many, many inspiration. Many, many inspiration. Omi òkun tó ń ṣàn, the sea never dry. Kò gbẹ rí. I said when you came in, it's not easy to be in the game for 3 months, 5 months. Let's talk 1 year. Now you've been consistent since you hit the mainstream. Na You no God dey stop. run am. Na God dey run am based on I got the passion. Wetin you dey know say some people, my friend dey sing, I wan sing, dey there. Some na lucky dey jam. This one no be by lucky, na by grace. Lucky dey. You fit fake it to make it. Yes. You cannot remake it when you fake it to make it. Say that again. When you fake it to make it, you cannot remake it. You no go ever remake it when you fake it to make it. Fake. Wow. Ó yàtọ̀ sí real. Legit yàtọ̀. Tó bá make it by real, you go still dey remake am, remake am, remake am ni. But when you fake it to make it, tó bá gbé ẹ pé yá wá ṣe test àbí exam, you fail. But tó bá jẹ́ you are real, you are real. Like I'm selling my lifestyle. Yàtọ̀ sí music, me, I'm selling my lifestyle. This is Portable. I sell my talk, I sell my face, I sell everything about me. I sell my work, my movement, I sell everything. Everything about me is money. But you've been in the game for years before. And na everybody wan blow. You don tey wey person don start. Yes. No be say na today we start. Gba. Everybody get story. The people wey know me know me for this game. I don tey. Even those superstar wey dem no wan post me, dem know why dem no wan post me. Why? Dem know why dem no wan sing with me. As dem dey sing, I go blow more than dem ni. Dem know. That's why dem no wan help me. Then the more you help me, the more you grow. See Olamide. You no understand? Baba come from London, come help me. That time wey I dey Nigeria. Facts. You know why I dey cry? No be say I never see anybody. You know why I dey cry? Why? Based on say nobody don help me like that. Dem no wan pick me. Ah, má worry, àbúrò mi. You are good o. You are good to go, Lonso. Wan help. Pick me. Drop verse, bro. Na him be say you help me. Put am for platform wey dey share money. No be say, yeah, I go sing with you, you superstar. Now, na only your kolo go dey. Give me percentage, wey dey share money. Make everybody eat together. Eh, now. Not now. Dem no rip me. That time I just say dem wan rip me, but dem don cut am normal. You see my, I dey chop my parcel, then me too, I dey drop my eat. If you say that one, I no drop join am, e go don hard go. Law. Ó ti máa lọ. But me, I dey drop more. Make you continue. I look at Every day I wan blow, oga mi. I wan blow more, I wan blow every day, every day more blowing. And person wey dey come dey para. So me sef, where I dey for, I wan para pass them. You're always talking about some things that a lot of people in this industry live fake life. No home, no house, no Oga mi, car. Fake life too much. You understand? Fake life too much. Some people like this, you go dey see them like this, you go wan say, ah, this my man. My man, ẹlòmíì ṣe mentor, ẹlòmíì fake life ló pa career ẹ̀. And fake life, reduce the volume of your fake life. Make your helper no come dey call you mentor, oga mi. You no understand the meaning? Facts. Reduce the volume of your fake life. Make your helper no come dey call you mentor. People wey come wan help you, dem go say you don get money pass them, dem no get am. We, if I shout say I get money, you know how much wey dey my house, ah? Before I go talk say I get money, I don get am. Owó wà lẹ̀. If I no get money, na you go see. If I ask me, I tell you, wọ́n máa tẹ̀. Wọ́n máa tẹ̀ wọlé. So I don't fake it. I don't fake it to make it. That's why I dey make am every day. Oga mi, wetin I blow na no be zazu. I sing to blow. I sing to make it. When they post me, I'm blow there. Then I still dey reblow, reblow because na the music I dey do. I no use music join yahoo. I no do yahoo join music. Òun ni mo máa ń kọ. Yahoo boy no laptop. This music sef na yahoo. Music pass. This is na ritual, bro. The kind of money that comes. Money dey music o. Meeting and greet wà lẹ́ o. That one dey o. You wan snap picture, you be superstar, you go Bokadi. You want me and you, you go buy cloth, you go do everything. You go, Ayofela Nigeria as a superstar. You dey mind Jesus. Na lie. Ah. But a lot of people don't tell us this now. They act like there's no money in music. Okay, some people go now for you rent house. You wey collect house, you rent house, go dey put person frame. You put your frame for person house. Yes, sir. Why you dey put your frame for person house? You never build house. That's not your own house. I don't know. You go get build house for Lekki now. Eh? Make I say make you bring the paper now. You no fit bring the paper now for one land. Like 17 landlord. Inside one land. Now you dey see for Lekki, I mean, Absolutely. Absolutely. They don sell the land. No one plot, no two plot, no three plot. Inside one compound, like 17 landlord go dey. Me and you go dey open one door, dey say, "Káàárọ̀," then we be landlord. Níjọ́ tó bá wá fẹ́ wọlé àbí tó bá fẹ́ tà, ta ló fẹ́ mú, owó ta ni document wà? Wọ́n ti gbá wọn. Wọ́n ti kó sọ́wọ́ kọlu. Wọ́n ní cut out, dey play. Wọ́n ti gbára gé. Ó kàn ń gbélé ni, kò ní ìwé ilé ẹ̀ lọ́wọ́, ọmọ tó lè dànù. Ẹ wọ́n náà jọ tó, ìjọba bá ní kó wọlé, ta ló fẹ́ gbowó pension? Ẹgbà mẹ́gbà. Ẹ wọ́n náà, ire, na fake life. Some artists dey, that time wey we never blow, go dey look say God. They gone. Don't talk say I want to be like this o. Talk say you want to be like yourself. Talk. Yeah, so some people no get money, then for this industry, some get money. Some their face no show. Even their voice, they no know them. You know say me, I blow unique. Even my waka blow, my movement blow. Your dance step. I be anything. Wetin? Because na you bring this one. Na me get Zazu. Na you get Zazu. Na you get Zazu. Bisa, bisa. Na me get am. All those dance wey dem dey dance now, na me get am. Dem dey pieces am ni. Ah, network na my plug dem dey use now, oga mi. The whole industry, go check all the video wey dem dey. Na my dressing. Gbogbo àwọn ṣòkòtò ńlá yẹn na mi, ṣòkòtò, bàtà yahoo, shoe yahoo, aṣọ yahoo ńlá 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 ńlá. Small body, big engine. Na we dey wear am. Dem dey, you know say if you don blow, dem go dey repackage anything wey you do, dem go dey repackage am, na im be say you don blow. People will copy your style. Dem dey do my style of beat, dem dey do my style of movement. Even people now don dey, my bad character now come dey sweet me, oga mi, because dem don dey copy my bad character. So that's why you're now causing more trouble now. No be by trouble. Me, I'm real. When they rip me, I go shout. Wetin help me for this life? I shout. They always talk out. Na so dem dey say those people, ah, má bá wọn, ah, àwọn ló ni industry o, wọ́n á pa ẹ́ ni o. Pátá ni, níbo? Ǹjọ́ bá ti gbọ́ kó máa pa mí, ǹjọ́ ni mi ń kú mọ́. Ṣé ìjọba yọ máa pa ẹ́? Tí mo jẹ́ ti gbọ́ sétí. Àwọn báyìí fẹ́ pa mí, wọ́n kí mi, àjọ máa para wa ni. Kò sí nǹkan. You dey whine Jesus, they send death come. Mo fún un lọ́tí, ó fa kòló, ló bá gbàgbé sùn lọ lọ́jọ́ bá lọ. Na so e be o, bọ́lá ń ṣe dáná nìyẹn o. This life, fight for yourself. If they no fight for you, fight for yourself. Who taught you that? Who taught you to fight for yourself, to speak out? Because we only knew Okay, this life na war. That time, you say, as they born me, I for don carry kala come. Ìbọn, kí n gbé ìbọn dání, kí n gbá àwọn àdó, àwọn iṣẹ́ tí ò dá dání. But when mo gbógo wáyé, I'm blow dead. Na since small we will blow. I dey use myself cash money. You understand? You know say only na as we dey come here now, we suppose book cash. But say you be superstar ni. Poker, you hear? Ah. You wan poke? I follow big you fight, you come gbé me, I no dey do interview free o. So interview na 2 million ló ti bẹ̀rẹ̀ torí anything wey we talk like this, ẹ máa fi mówó ni. Ó máa ń blow. Pẹ́n, pẹ́n, pẹ́n. Ah, lórí YouTube ó ti lọ. Wọ́n ti yọ, gbàgbàgbà. Ẹ understand, ọ̀gá mi? Ìjọba mi ò gbé anything wey we talk go blow. If you no cast yourself, they no go cast you. If you no post yourself, they no go post you. Anyway, some dey London, they no know say they dey London. Oh, they play. Some, they no go post say dem dey London. Some people, they no dey post it. They no repost them ni. They no know. Facts. No be by, see, no be by who blow dey blow. You know say they dey call blow. Èèyàn tó blow. Blowing pass blow. Blooded wà, bomb dey, person go gbua bomb dey tó máa jóná. Irú àwa ti jóná. They no dey, we don blow. But I still wan blow. What is the dream? What? But you know wetin me I wan go, I wan tell those who dem dey call celebrity, who dem dey call star. Shey me, wetin I be? I be Gulder? No be star I be? Make we dey show each other love. That time wey Zazu pick, na from America Zazu pick o. Ìlú àwọn oṣù ni orin yẹn ti pick wọlé o. Now as you do the song, as they support me that time, why they no dey support me dey go, dey go, dey go, dey go? You don see me, their picture with me again? Okay, because now I wise, now everybody no love me. So you know, you feel like Una help me tell them how we take start. Mo dey do am dey go now. Ṣebí that time before ẹ fẹ́ ṣe orin àjọ wa ní gbogbo wa. Tó dẹ̀ di pé ọ fẹ́ rip mi, mo wá já. Lóòrò náà ń gbé mo já ń sìn. Ló wá di pé àlejò, mo wá di pé mo ti gba percentage mi, mo ti dá wà. Zenation, many many inspiration. Now we no fit snap picture together again. Una no fit call show make dem put me for una banner, make we dey together. Then una say una love me. Which love? No be me blow by myself. But I talk na Zazu dem dey post me up and down. Mo, I work to myself. I work to it ni o. Facts. Before, if anybody see me, tó o bá future mi, ìgbà tí mo wà nínú lẹ́lẹ̀, wey tọ́já mi sí òwò, ò rí mi o. You no post me o. Back then, wey I dey suffer for street. Na me be king of the street. Shaku Shaku, son of Shaku Shaku. Nobody see me then. No, you post, did you post me? Did you repost me when I blow? Na you come dey post me. Dem no dey celebrate failure. Dem no dey celebrate failure. That's why I don't want to be a failure. Anybody no dey whine me say person na person blow person. Nobody blow person, na only God. If you no help me, dem no go help you. Yes o. Say that again. If you no help me, dem no go help you. You no go see way gan sef. You no see say as you help me, na your way come full, your way come dey pure. And na the way be that now. Na im make me sef dey help people. Come make dem dey help me too. Come on, my friend, no, that boy, that boy, that boy. Okay, because I don wise now. Una no wan feature me again. That time, how many people were contacting you for collaboration, and what is it like now? That time, na everybody dey contact me say dem wan do song with me. Now, I don wise. Na Olamide I talk say I wan do song with. Oya, Broccoli jáde tán. He wan rip me. He say na you get song, go put your name for front. I follow am fight. Later, later, we share. We change am. Kobagiri talk say make I calm down, say dem go help me run am. Kobagiri work to it. Oya, Olamide talk say, oya o, this boy na my boy. I stand for am. You know wetin you dey do, you know the game. The music is business. Facts. Give am wetin you wan give. Oya, as we share na him, okay, nítorí mo ti já. Since back then, did you see me with them? Did you see any picture? Ẹ ti rí mi nílé Olamide, ẹ rí mi lọ́dọ̀. Dem no dey link call anybody, no dey. Ah, I don chat Olamide pé bàá mi, ẹ fún mi lẹ́yìn another remix, wọn gbà. Ẹ understand? He say he wan drop album. After he drop album, you no see future me. Anybody know? I blow myself. Bite more hot, I hot by myself. Me, anybody, na last year they help me. Then if you that, they fit help you one day. Help yourself the second day. You no understand? Na only one day they help. You know, since why I don dey ball, why I don dey pick, why I dey blow, why I dey drop it. Before this year end, go check how many hits I drop. I work to it. You know how many people wey dem don, wey bros, you know how many people wey Superstar don give Collaboration. Collaboration. If say you go reign one month, wey you no go reign again. Facts. You know, okay, that time wey Olamide give me Facts. Wait, at that time wey Olamide give me verse. December 21. Wey Olamide bless me with verse. Yes. No, say na only me Olamide bless verse. No, he did a lot. Olamide bless us like we dey like four. Na only me mo ń gbéra. They no sign me. I sign myself, I package myself. No dey compare me with person wey dey sign. No dey compare me with person wey dey sign. You, dem dey feed you ni, dem dey package you ni. I package myself. Small small wey I dey get, alubarika tí mo ní ni mo fi ń tọ́jú ara mi, mo fi package ara mi. I still dey find help. I still find who go sign me. I dey sign people. Me wey I wan dey sign people. I still dey find who go sign me. Dem dey, ah, abi, you know say ó máa ń Na levels. Na level. So, èmi náà sì máa sign Empire Music, all those America, Those distribution. Tọ́ máa yí o, tọ́ máa fún mi ní bíi 500 million gbẹ̀ lẹ́ẹ̀kan náà pé drop album fún wa. A máa yọ gbogbo àwọn kan yẹn. So no underrate yourself. That time wey anybody see people wey carry me, people wey carry me go up now, dem come dey fear. Dem no wan carry me again because dem no know say I fit blow reach like that. Wọn mọ̀, dem no know say I sabi music. The only thing say I is only for cruise. Music is business. Then I got this passion for music. So, come on, ọ̀rọ̀ mi pin ni. Àwọn tó fà ẹ́ lọ́wọ́ sókè tó bá tún wá rí ẹ kó ti lọ fà, wọ́n á tún wá fẹ́ fà ẹ́ jọ ẹbọ, but wọ́n ti lọ fà. That is it, Ọlọ́run ló fà mí lọ́wọ́ sókè. Ẹni bó ṣe help mi kọ́ máa help mi lọ. Ṣé mo dóyàwó anybody ni? Ṣé mo fàtọ̀ yín ya ni? Kí ni mo ṣe fún yín? Only people wey wan rip me. Anybody wey dey wan rip me, I will call you people out. Ṣé since, okay, me and you don fight? I'm a cool human being. Tó bá ṣe pé bá a bẹ̀rẹ̀ interview. Ẹ understand? Tí passion jáde. Àbí mo máa sọ pé wàhálà tí n bá ti ẹ̀jà náà. Now if I no fight for my right, how I go take make am? I'm a billionaire, bro. Talk it again. Say it again. I'm a billionaire, bro, because I fight for my right. I'm a billionaire. Fight for yourself. Don't wait for things to happen. Go out and make it happen. That's why I'm in London. You are a Londoner, bro. Gbà. You can hear. You dey whine. Ẹ̀yin àwọn Wizkid lẹ́jọ́ máa ń wẹ̀. Ẹ̀mí beg baba ńlá. Baba ńlá dàwọ́. First artist wey go first spray me. Na him, any show wey I go. Oh, wey spray you money. Any show wey I go, wey no spray me. Ah, me I no go happy o. Because Wizkid as spray you. Badoo carry me. Olamide Badoo say, ọmọ mi, já lọ. Mo fẹ́ lọ rí Wizkid. As I see Wizkid, na money he use bless my head for on top stage wey Popoli rip me. After 6 days, ló tó kó fún mi. Sandy ló fún mi, ó tún fún mi lẹ́sẹ̀ mẹ́fà after 6 days. Sandy, omi ńlá ló ṣe, ó lè ní. Tó bá ṣe pé mo já. Ìgbà the day wey we go Davido house, na him Davido dey talk say, "Ah, Zazu, no allow Okoli rip you." Ah, ọ̀gá mi kò ní rip mọ̀ pé kò bá gidi follow me. Okoli náà, ó follow me. Na him inside motor. Oh, they don give me, Olamide don, abi Davido don give me 3,000 coin. Dollar, ó ti mú ti sẹ̀. Na him that one say, "No allow, I no wan hear say Okoli rip you." Na I say, "Ọ̀gá mi, no problem." As we reach inside motor, huh, dey play. Ọmọ ìyá mi, na him that one say, "I wan go club o." Nna ẹ̀, me I be Yoruba boy, Lagos boy, ṣá mọ̀, ó ti paroko pé nna ẹ̀ kẹ̀, wan go club. Na him dey tell Kobagiri, no be me dey tell, dey tell Kobagiri, na him Kobagiri say, "Oya, dey go." Ah, omo, as e dey run, e dey touch, na him I comot 10 inside 30, 100 dollar 10, na him I give am. I wire am 100 dollar 10. He look me. I'm a big boy. Inside 30, I give you 10. Based on say middleman. He only do middleman. Follow me go Davido side there. That one say man no give am anything. I wire 10 give am. I tell you, bro. My manager wey follow me, I give am two. $200. I give am two. Kobagidi, my boss, I give am five. Wow. Based on say dem no be the money, dem follow me go my helper side, dem push me. They put you into a place that you got blessed. But me, they bless me with verse. Now they no see say I dey only me come drop album, album. Eh? And see Don Jazzy, Anikulapo, 19 tracks. We of you, they no dey show me ẹnu ẹnu lẹ fi ń show me love. Only adviser, adviser, 99 helper, only one helper. Olamide, only one helper. You only am. Ní gbogbo àwọn celebrity yẹn. But ẹ bá mi bẹ anybody. But have you reached out? Ẹ jọ̀ọ́, Ọlọ́run, Ọlọ́run bẹ̀ yín. No, ṣé wọ́n ti reach out sáwọn kankan personally? Ẹ jọ̀ọ́, Ọlọ́run, who ta fẹ́ ṣe? Máa ń rin yín pẹ̀lú Tiwa Savage. Tiwa Savage sef give book card, give me money. Ah, before I see Tiwa Savage money collect, mama give me 3,000 dollars too. Eh? Wow! Be after 2 weeks, na him dey say stage manager, Oko Jene, I say I go call that stage manager room for Ibuku Efum Lori. Na Kobagidi help me collect the money. Ah, you know that help me beg Wizkid. Now I dey see you with Wizkid, Baba. He dey Lagos now. No, okay now. Ní ojú ẹlẹ́gbàá, dem know my story. For Sango, they know your story. Wọ́n mọ story tèmi náà. Son, I struggle, I struggle. Then no, nobody don sign me o. Mo tọ́ bá wèrè ká. Àfi tí bá fẹ́ gbowó. Only if I wan cash out, na here I dey do. That my signation. Ma fi cash out ni with my passport. When I want to travel, you go don pay. So make they help me. Make Wiz Baba, make we go collect Grammy. Now, the Nigeria Afrobeat don dey go. This one na wahala. Ẹ na akwai wahala, wahala ni mo gbé dé. Afro wahala. Ẹ má worry. Ẹ understand? Wàhálà, ọmọ Ọlọ́run, wàhálà wa lówó. Wàhálà wa ra mọ́tò, wàhálà wa kọ́lé. Afrobeat wahala. Wàhálà wa lówó, wàhálà wa kọ́lé. Abeg, make they give me featuring kí n lè blow sí, ká lè gba Grammy. Which artist are you looking at? Come. Which one? Ẹ lè pa fún yín, àwọn tí mò ń sọ yìí náà ni o. Wizkid, Tiwa Savage. Tẹ́mi bá jí àwọn mi mọ́, because ṣé náà máa kàn dey go outside country go dey Àwọn young young boys. No, for outside country artist. Àwọn èèyàn Nàìjíríà wa náà la máa fún But àwọn young young guys yẹn. Kí ló kẹ́ mi pẹ̀lú young young? Àwọn tó ti blow. Help people wey still wan blow. Some people dey, they blow 10 years, na dem still dey blow. Facts. Àwọn kan dey wà ní upcoming wey be say they good pass una. If they don help you, they no go gree help you again. Why be say some people dey reign, they no reign again? Why? Then some people no, artists go, they go sign you, record label, they go sign you, you go dey sleep. You no go work. Na your record, na your CEO go write song for you. Na him go help you wash your singlet, help you wash your quarter. Go tell you say make you go brush. An artist to me, they dey like that. Me, I no wan rẹpẹtẹ, na him make me know say anybody make you no sign me, me fẹ́. Make you dey work. A lion don't fear to walk alone. Because mi ò fẹ́ kọ́ sọ pé you are too lazy. Eh, now. Okay, now you wey you sit down, wey your CEO go work, o mọ ibi tó ti rówó. You buy you shoe, buy you cloth, buy you everything. Can't you write it? Can't you work for yourself? When your CEO go like this, you too go like this, but no go ṣe kó sá lọ. Just work. To go and work. When everywhere you go, I'm so, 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 under so, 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 that is it. Publicly, you and your former artist, Young Idu, o ti sọ̀rọ̀ yẹn náà rí pé he didn't want to work. Was it? Ẹ sọ̀rọ̀ àwọn new Who are the new artists to keep? Tó o fi keep yẹn. Kí làwọn eléyìí I don't keep them. I don't keep them. Ẹ nà ó dàbí ní ìsìn orí tó bá gbé kéwú la máa gbọ́ṣẹ́ lé lórí. When you no para, dem no go fall. Then you know say boys plenty. When we dey play, I dey post like five people. Wípé kaka this one, they like you, they like you. Mama, as I dey para, I dey post them. I post all of them. So whichever one is working. All those celebrity wey you don see wey dey post upcoming artists like that, for their page dem no dey gree post. Because dem no wan make dem kill their career, abi you no wan blow again. But why me, I no blow again? Since wey I don blow, na here I dey post upcoming, then I still dey blow. But will you sign more artists now because of your experience? You no talk about my new new artist. Yeah. Abuga. Tell me about the new artists and what you saw in them that made you say, make this one come work with me. Na artist wey get passion like me now. If dem support Abuga, e get music for inside body. Where did you find him? We don dey street, e don tey. Even that young dude wey you see so. Yeah. No be say na today I see am for street. Àwọn ọmọ tó yẹ pé a máa ń fà lọ́wọ́ káàkiri lọ show ni, na studio boy. Abuga is my friend. One record label don sign Abuga that time before he finish for there. As he finish, na he say, "Ọmọ ìyá mi, I need to get back to street." Abuga na big boy before. Na record label dull am. For school for Abeokuta, that time Zlatan dem dey fight. Zlatan dem dey do rapping battle. Zlatan no fit beat Abuga o, wọ́n máa fẹ́ pa. For school, na Abuga dem dey talk about. Based on say record label sign am. The day wey dem dey do competition, Abuga is very loyal. He say he no fit leave him record deal go dey rap. Say the record label don sign am. That's why Zlatan collect that motor. As that one collect the motor, na him ó ya kúrò lẹ́gbàá. He just blow straight. Take that one go level. So Abuga na very loyal artist. Yes. Abuga wey you see so, he don go prison for Ze Nation. For Ze Nation? Yes, he don come back. I stand for him because of say he sign. He sign deal with me. No be say anything. Na madam I Range Rover. Just say, "Oya, bobo, oya, carry am. Go buy something." From there, na fans, so fans just dey run. They think say na Sasu. How they take dey do them? Me, I know how I take dey control my. When you are driving by yourself. When I'm driving, I know how I take dey control because no be today they dey run follow me as a superstar. After they dey run follow. As the boy, they confuse the boy. The boy jam them with motor. They no come talk say na fans again. Say they follow am. That one, they say police. Gbagba. No, no be that one sef. Me, as I hear say my boy don use motor jam, I run go there as a celebrity. I go carry my boy comot for there. Then I settle everything with my car, everything. I carry them come house. House. Later, later, na him we don, the man sef, we don shake, we don do say, "Ah, nothing do you." Later, later, I know say superstar, rọ́bà yìí, wọ́n náà ti kú. Kí ló dé, ṣé bí èèyàn ṣe ń kú nìyẹn ni? Èèyàn tó jẹ́ pé ó ti gbowó, tó ti dowó mú. Lọ́ba náà kú. Ta ló mówó ọwọ́ ẹ̀? Later, later, they rope the boy. So I come tell am say, "Go. Go police station. No worry. Go with my motor. I stand for you based on say you sign deal with me." Then the boy go, he come back fast, fast. Why he go prison? He late. Ó pẹ́ dé court. Court ni adájọ́ bá ní, "Why tó máa fi pẹ́ dé court?" Na wetin we dey talk be that. Your CEO don, a ti tẹ̀wó, a ti tẹ gbogbo ẹ̀. Kí ló tó máa sáré dé court? Ṣé ìwọ ló tẹ̀wó ni? You have the support. Show up. Tó ó pẹ́ dé court lọ ṣe rán lẹ́wọ̀n. But thank God, I still spend money. As he reach there, ìgbà tó dé inú galo, ó tún padà pọ̀ Ze Nation, aṣọ Ze Nation lówó ọ̀wọ́ bẹ̀. Oúnjẹ ọ̀fẹ́ ló ń jẹ lẹ́wọ̀n, oúnjẹ ọ̀fẹ́ ló ń mu, ogbó ọ̀fẹ́ ló ń mu lẹ́wọ̀n, gbogbo ẹ̀ ló ń jẹ lọ́wọ́. As pé Ze Nation. As pé Ze. Kò pápápá. That time, me, I go, I dey Europe. I dey Europe, the boy dey chop beans. First year. Second year, I come dey Europe. I come see the boy for Nigeria. He dey live good. Na I buy motor for am. And I bet on say he don chop beans. He go buy Benz. Because he don chop beans, yeah, he go buy Benz. Na him career buy Benz for am. Na him loyalty. So that young dude I buy motor for, na God send me to am. I buy motor for am. He no post am. Say, "Boss, buy motor for me." As he see me, say me I dey use G-Wagon. Show gratitude. He see me, say me I dey use G-Wagon. I come buy Honda for am. Boy wey never blow, I use motor promote am. The motor come blow am. He come run comot for my. He run. As he run, he come dey use style. Dey, I got, "Ah, bro, you no come Ze Nation again ni?" "Eh, see, I do kini kan." Na the mama come chat me. "Má pa ọmọ mi o, má pa ọmọ mi, bẹ́ẹ̀ ṣe pa Mohbad." Ah. Ni mo bá rò pé ó dàbí pé ó ti ń lọ far. I come dey use that thing dey come dey expose am small small pé make dem know. Oya, lọ gbé mọ́tò lẹ̀ if you know say you no dey for here. Then artists plenty for my label wey be say I never buy motor for. You come dey carry motor up and down. Dem dey suffer, dey whine. Go drop the motor. Wọ́n bá gbá ẹ̀ sí manager ilé iṣẹ́, bó bá dín òṣìṣẹ́ mọ́ pápá, wọ́n á gba mọ́tò ní ilé tọ́gbọ́n, wọ́n á yọ gbogbo ẹ̀, wọ́n á gba key. That's it, na label motor pápápá ló gbé lẹ̀. You no be yes na some record label dey buy motor for upcoming. Never. You go go academy first. Tí Don Jazzy bá sign ẹ. Funsi Marvins, they go first put you 6 months for academy. You train. They go force, wash your brain, wash your. Make you clean, fresh. Wash your gbogbo nǹkan. Àwọn ọmọ yìí, 2 days now, we don see una, we don fresh money, we don post una. Àbí báwo na? They no know. Now you've traveled. So, ẹ bá mi sọ̀rọ̀ pé FMDJ jẹ́ own boy. Zenation Rema. I just discover that boy. I no know. Kí lorúkọ ẹ̀? Kí lorúkọ? FMDJ. Ẹ gbà mí, ọmọ yẹn ya wèrè gan, ẹ gbà mí. Ó ń kọ pẹpẹ orin. Àwọn English tó wà nínú orin yẹn gan máa ń tẹ́tí gbọ́ ní pé kọ́ ló ń ṣàánú mi, ẹ gbà mí. School tó lọ, kí ló fi dà? FMDJ. Àwọn orin àwọn Rema yẹn kẹ gbà mí. Kí ló ń kọ báyìí tó yẹ lọ? Kí ló ń kọ? Then mo ní, I get many, many artists o. But how do you take care of them? I get Sexy Shay, female. Ah, I dey spend money. No be only them. For street. You know how much we dey spend? You dey take care of street. If you be big man, if you know say you get money, come trenches, come stay there. Hey, that Lekki one una go dey, tẹ́ máa tilẹ̀kùn mọ́rí. Tẹ́ pé security ò lè jẹ́ kó wọlé yín. Me, person go get belle, come my house, come meet my wife. Ọkọ ẹ dà? Mo fẹ́ gbowó oúnjẹ nìyẹn. Ní ṣé ọkọ mi ló fún yín lóyún ni? You did because you are a superstar, man of people. Everybody will come. Old people, àwọn ọmọdé, they will come. I have to give them. The more I give them, the more I blow. The more you get blessed. But me, I get money o. Yeah. Ah, money wey I dey spray. And you get houses as well. E no normal. I no normal. I get 30 mansion. Ṣé in Lagos? For all this Abúlé Ẹ̀gbá, those ká tó dé gbogbo Ìkẹjà, 30, àwọn old old, you know, understand, àwọn old old house yẹn, upstairs lójú ọ̀nà, 30 rà, 30 rà, sọdún pé because of tomorrow. Don't put people for inside there. No, no, we just buy am down. Say they no know say na me get am. Àwọn gbọ́dọ̀ tí mọ̀. Àwọn ilé kékeré, àwọn ilé ojú ọ̀nà, tọ́mọdé láti Ìkẹjà, Abúlé Ẹ̀gbá, Sango, Abẹ́òkúta, lọ sí Ìlaró. Àwọn ojú ọ̀nà yẹn a ti ra gbogbo títì. Ah, ẹ gbà mí o. Na God o, na God o. Some people, I meet them for the game. They no hot pass me. Na Instagram na dey hot. They no dey post their reality. Post your reality. Let's see your reality, the way you live your life. Na your gangster life, your superstar life. Post your reality. Na only artwork una dey post. Tí tẹ́ bá lọ big show, lẹ máa ń post. You know, na editing una dey post. I have real followers. No be dead body dey follow me, you understand? And what about your own family? What are you doing? How are you taking care of family? My family are happy. Yeah, I come from rich home, rich family. Then my family are happy. Because I'm a glory, I'm a blessing to them. Yeah, now. And your kids, and you dey enjoy life. If I'm your brother, hug me. You are blessed, yo. But you be my brother now, straight away. Ṣé ń gbọ́? Ogun owó dé. You dey use me dey pass money. Even my papa, my papa come call me say, "He?" I say, "Anybody go dey tell me say that boy is a blessing to you." Wetin? I come say, "Alhamdulillah, yo." No be only me, my baba born o. How many? All my sisters, all my brothers, all of them, they go still make am. Yes. No be only me go make am inside my family. Facts. We see plenty wey go make am. I come from rich family, so no be only me go make am, but I have to work to it. Some people say I come from me. We go school, I for fencing. Because of this music, oga me. Why I no go make am? Why I no go use music cash out? Why I no go come London like say I dey go Sango to Iyana Ipaja? Music wey make me for fence for Kwara Poly, why I no collect certificate? Na because of music now, wey I wan go perform. Eh? I see before I reach there, police dey carry me, they carry me join Roga. Eh? They see my hairstyle, they lock me. Na 1:30, na I dey go DJ Ree show. Na 1:30 they leave me. Before I reach there, eh? Èmi fẹ́ bọ́. Back in the days. Eh? I think DJ Bado help me now. Those are DJ. Me dey help us promote those DJs now. Me dey DJ Bado. First DJ wey go help me for my life be that. He go post my song online. Where is the Sango or Lagos? Ah, Surulere. Surulere. DJ Bado. Shout out DJ Bado. DJ Bado. Set àwọn DJ Ree. DJ Bado ginger me o. Can you imagine? Oh, ọmọ tó ní energy, she say she want to jùbàdí. No, DJ Rí. DJ Rí mi ń gbòòrò. Wọ́n lè dá ẹ̀ dúró. Ta ló ní mọ́tò tí ò répo sí ẹ o? Me, I don dey do jingle now. Na jingle me I dey chop. Me I dey sell jingle like pepper. Talk to me about Fuji. How important is Fuji? Báwo Fuji ṣe jẹ́ Fuji fún la fi ń jẹun, you know say me na Fuji boy. Facts. You know me na le street boy. Facts. If you say who dey tell you, you wan die, you say na oya, wetin be your name, oga mi? Adesope. Adesope. Yeah. Okay, Adesope. Adesope wetin? Shey na yahoo you dey do abi na gbowó abi kí lẹ ń ṣe? Ṣé babaláwo ni ni? I wan promo you ni. Oh, Adesope television. Broadcast. Yes, broadcast. Okay. Zazo. I'm the new Mawela. Èmi ìka máa pẹ̀lú Adesope. Adesope broadcast. Ìyẹn ní London. Ó máa ná mi lọ. Ó máa náwó visa visa. Set àwọn visa visa. You know understand? O ma bokadi. Jingle làwọn ń tà. Ibẹ̀ làwọn DJ ti máa bá wọn pé, "Ah, your fans dey like you, do jingle from there, from there, from there." So me, I be DJ artist. Àwọn DJ ti gbá mi pé, although if they no shop for your body, you no go blow. You sef no go blow. They shop, shop, shop. You come blow. Ọkọ jẹ mí egun ni mo wọ́n. Ọmọ olómi sápamọ́, kọ́mọ lọ rí ẹ tó is better than see finish. Yes. This guy go kill me. Oga mi, interview ti ń lọ far o. Ó ti tán, ó ti, nǹkan méjì mo fẹ́ bi ẹ́ nísìn. Okay, then you no talk about my album. I don talk about your album now. Brand new album. You know say now, those celebrity, wọ́n post me. So everybody gotta post this, man. They no post me, oga mi. Ìyẹn ò dáa. But all those American artists don dey post. Nigeria celebrity no gree post. Me dey post me, make I collect Grammy. Make your brother collect Grammy. No kuku better make another country collect Grammy. Facts. Me dey support me, make we collect Grammy. Like all those superstar, make dem just give me featuring like five remix now. We go do. Make dem do now. Make dem see how Nigeria go take dey bomb. Na me dem want to see for Africa ní bomb fẹ́ èèyàn tó ṣẹ̀ṣẹ̀ dé. You no see my head. Gbà, fresh and no colour wey no get my head. Báwo ló ṣe wá settle pẹ̀lú Q Billy? Billy Q, promoter tó àgbáwo. Mo ní problem pẹ̀lú Billy Q. Because òun fa wàhálà náà, ó fẹ́ máa fún brother mi problem náà online. Billy Q, oṣù náà ni Billy Q, kọlu ni wọ́n, kọlu London. Báyìí Billy Q, ẹ fẹ́ jẹ 60-40. Ọ̀gá mi, 60-40. Bàbá, ẹni iṣẹ́ tẹ bá fẹ́ ṣe, 60-40. Tó bá ti gbà, no get problem. Ọmọ ẹ fẹ́ 60-40. Ah, mi lè no rip mi o. Wọ́n bá ti rip No ripping. 60-40. 60-40 ni. Ó ti dà bẹ́ẹ̀. Charles Okocha ńkọ́? Charles Okocha máa fojú ẹ̀, a máa nà, a máa jábọ́ sí. Mo kẹ́sẹ̀ o. Ẹ ọmọ ta lèmi, ọmọ mọ̀ pa o. So sure pé ẹ jà. Pàdé ẹ gidi jẹ ni. Ẹ understand? A máa jà ní 26, a fẹ́ jà gidi gan ni o. Now, they say as he rip me, na him one company come come say, oya, him dey para, dey para. Me dey support our fight. Me dey like, ó ti gbé 20 million lẹ̀ pé I go fight. N pé tabajẹ́ tó di pé ọba tó di pé ó ti set pé gbogbo àwọn ṣe gbogbo TV yẹn rẹ̀, ó put am for YouTube, gbogbo nǹkan oríṣiríṣi, pẹ́pẹ́pẹ́, gbogbo distributor rẹ̀, gbogbo royalty gbẹ̀ bí i 200 million for my account. Ṣé mo ń ṣoríire? Ó jà gbowó. Máa fojú ẹ̀. Ṣàkóso ṣáájú amúyẹ òkà ni máa mi nù ẹ́. Amúrúkà dání. Òrùka ìbílẹ̀ ó máa ń ṣàgbàdo ọmọdé o. Ẹ sọ fún ẹ jọ ẹ̀yin fans mi. I go by name Portable Ọmọláyọ̀mí Ìkà of Africa. I'm the newborn fella, Nikule District, Don Jazzy. SOS, if I so torí owó mo ṣe sánlé. Zenation, many many inspiration. Ìkà of Africa, Kálámárẹ̀rìn má ṣe transfer. Èmi dẹ̀ no rip me, na him make me dey cause wahala, wahala, wàhálà o, wàhálà bímọ, wàhálà mọ́tò. Money, na poverty we dey fight. Gbà. All this wahala wey I dey, tẹ́ bá ti tẹ ó, kàn máa balẹ̀. Ọkàn ẹ máa balẹ̀, ò ní fa wàhálà mọ́. Na poverty we dey fight, that's all. Me, anybody, if I offend you, no vex. If I offend you, no vex. Abeg, I wan dey live my life with no stress. You understand? Ladies and gentlemen, please give it up for my special guest, Portable Doctor Z. Bisa, bisa. Album out now, on a tour in the UK. My album don dey top The Afrobeat